Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engkaniro risedie kerajaan di daerah Luwu Purba, hiduplah seorang pemuda yang merupakan putra Raja Batara Latu yang bernama Sawer Gading. Di mana namanya itu berasal dari kata sawe yang berarti lahir dan rigading yang berarti bambu betung. Ia naseta ogie aola gading. Kakek Sawer Gading merupakan putra dewa yang diturunkan ke bumi dan ditempatkan di atas bambu betung. Sawer Gading mempunyai saudara kembar perempuan yang bernama Wetendri Abeng. Sejak lahir, Sawer Gading hidup terpisah dengan Wetendri Abeng. Hingga tumbuh besar, mereka tidak saling mengenal. Karena sesuai dengan ramalan Batara Guru yang merupakan kakek Sawer Gading mengatakan bahwa kelak saudara kembar ini akan saling mencintai. Angkaniro sewawatu dari sorona Sawer Gading, aku Batara Latu. Nasaba melo ka lanti Wetendri Abeng manca jebisu. Nulle makasing aku surat Sawer Gading mate ka wakalega hari tanete. Idi bawang tega tasa makasih deng. Idi tongang nasaba aku kay Sawer Gading narilanti Wetendri Abeng mamata weding seruntuk. Wallir ka Sawer Gading. Iye puang, tabe puang. Tabi puang, tumalabiku engka kagare rioli. Iya, anakku Sawer Gading. Engka cara di tanete. Idina joka selekana. Iye puang, terpajajaku. Akal itu tuki anakku. Iye puang, tabi. Ia narojokan Sawer Gading dari lantikna Wetendri Abeng menjadi bisu rimonri. Ia kia ripat tengah nalaleng engka pengawalna Sawer Gading bicii makada engka siluserna riaseng Wetendri Abeng liwak cantik na. Engka niro Sawer Gading lewakna pole ritanete na teruna sapai Wetendri Abeng. Iya nagai, riaseng Wetendri Abeng. Olita makapacing, makasing tandrena. Iya nakapang, riaseng natatongi apa sulang. Digaga ya sebaja, digaga masangadi. Meloka, joka, makdutai. Meta nak matulilir sagawanua. Iya miniswe, nakwita bunga malebing. Lenyia carila killa. Tode Batara Latu jaji Sawer Gading papoji aku Wetendri Abeng. Agana gauna mati Batara Latu we opu sengen denia Wetendri Abeng. Engkaniro Batara Latu naisa makada Wetendri Abeng purairita aku Sawer Gading. Denia Sawer Gading nafoni engkai renalena atina. Anakku Sawer Gading. Iya na watu, wetau Wetendri Abeng silusuramu. Narko memang sulesurekku maneka napiwita. Tadam pengekapaku toripajajaku meloka pubenu Wetendri Abeng.
na pagasingi parangaramu. Misama digagalalang sa diburane, bati si bawa na darana, pagasingi rampan na nyawamu na. Tomatuaku, torpajajaku, melotulu kakasi, tafala berkekacinaku. Anakku, sore gading. Tongan na sangit, toma-toma kundremu weo kusenge. Sapa mak kundremu badeci na makasing. Yamin sa maneng. Tapi dega cocok. Nareko silusure yang manika. Nareko mu boting silusuramu. Tajan ni, engkau pacalata maka-maka aku kerajangi. Patadeng itu rinawa-nawamu. Napa nu tu nak? Engkau perelomu. Maresang pacajingko. Tapi engkau ni tatumpu papojiku, de nagago lepikri kisaliwana utan riabe. Tabe puang tori pajajaku nania selesuraku sawari gading. Kakakku sawari gading, koma ketuper lauta joka bawan aku tanah Cina. Engka selesurang sapi sata aku roriasa wacudai. Puata tori pajajata bataralatu pura makada. Ia na wacudai pada alo siri polo dua. Iye, anakku. Ia naro wecudai. Pada season pitan riabe ngandrimu. Engka aga waleki risekna gemak silampaku foto ninya cicing. Nareko letu ni di tanah Cina kesapan wecude. Napa tapas lampereng i gemak na sebawa gemakku. Tapas sangang ni foto ninya cicing engkai berlalu. Nareko engka selesai dina cocok lesuki mepe mantakawingi ka. Tabe puang, jadi umpan atau jokar di tanah Cina. Nareko wedding makokwe, engka kiri tanah Cina. Melo na letu, iya kia de gagalalena. Aku de coy, baja to manguju lor di tanah Cina. Maka daun na puata, aku de coy. Tojo ke baja, magani aku tapang ke coy. Jadi tojo ke si tanah Cina ye. Menasa ni, tanah podong ke cewek-cewek rakyat ajalata hakarodi. Iya, barawadiki sejahtera tu cedek. Pasti cewek-cewek emak tu akar cantik alami. Namu gemek na asli to. Nasa tawe apa ada bombasi lelunge. Di rumah pakwe deh. Tanya piano ya tu. Jenuh apa ada gara amati tahun 2023 ye. Mega cewek cantik. Racikan mi, napa gemuk na, gemek bondi mana mi maega, gare. Mai pale, ni taman ni puata. Labunia sawe daripada na sawar gading aki batara latu. Sarkuameng melena kedo jokar copokna sungai Sadang tebang aju lerenge. Untuk naibu perahu layar. Nasaba aju lerenge tahap poli bomba rajai. Takapuni na jokana sawar gading tebangi iaro ajue. Ia kia masarani puya si bawa puya wae tetai iaro pengajue tea leu. Jadi sawar gading lisuri karajangi. Telongesan lalu lesui iaro ajue, tapi tetek dan nule palewi. Mencaji saware gading memulana petui pada nuang. Naisa sarana saware gading, resa dia weni cokan yerot wetan abeng recopok na sungai Sadang. Nawe kasih semi na weta na lewu iaro ajue. Napa si bawa kemampuan na wetan abeng na pancaji perahu layar iaro ajue. Na aga na jaji rekonaita ni sawar gading iaro ajue. Keesokan harinya jokana sawar gading mitai paiman iaro ajue. Nama selena nasaba iaro ajue berubah menjadi paru layar. Tapi sawar gading dia udah pikir gimana nih fekoga carana na jadi lopina iaro ajue. Na jokani pamulai aju kengenari tanah Cina. Retengah tasi mega bomba raja naruntu termasuk parompari tasi nasaba fama seda pangawal tala nula natu di tanah Cina natu na di tanah Cina
Naletu ni rida celina kareba makada. Wecudai pura ripasi torangen urane riasenge setia bonga. Nasaba ia ro kareba nama nyambar na sawergadi manjadi padangkang ma elo ngitai riasenge wecudai. Meloka puasa makutana magero irita resenya wecude. Boleh tega ki manaka magertak landra. Iya boleh wagertak nah. Mata pa pangeran di niga setta. Aja na taiseng asetku tabe. Iya, aku mah pakar kalau lo joko madu teka. Aja nena megana fenreki kak. Agam waseng, aku yak nadutai gratis jeng. I sempo na awe gratis. Iya melo ka penreka ngidwi. Usur penreka kak. Tabe taiseng iga riasa wecude. Iya na wecudai, magi dai. Adampa kidi degagalaleng idi wecude. Manengka weten riabeng engka kue atau iya na yaseng wecude. Iya na wecude. Tabe ni gero makun reli wapacina. Iya na ro wecudai ang kamoho maelo takutanang. Tabe puang nakutanaki ona yero tawe. Metole sebawan na puang aman na tumajampe na. Tongang nasangit waku bataralatu weten riabeng na wecude. Pada alosi ripolo 2. Tabe puang. Dewa are apren tangata, dewa are asi sumpung lolota. Engka karo tiwi si di deceng mendre ribolata. Deceng Hendrik ribola sejali tetap pere bana masing-masing. Mali si perape, mali ilu si pekainga. Seraba tanga atas seraba pasorong. Pada idi pada elo, si patuo, si patokong, si wata mendre tas sirui. Ia tepaja kusenge rampa palanggana mariange. Pacoli lolowangi aju marako na ia tetto batalame. Akita kawar ketenge alili alibuna atiku rilaleng. Engka karo tupu adeneta si mata segalu sapa. Tupu decena buat ita wecudai untuk aku pangeran Surigadi. Ia rimula melekmu tebulu tetanete. Lapak menemua di suniria deceng ubali lempu deceng. Utarima duta tatiwie. Riwatu purana narita cantikana wecudai. Jokaniro sewari gading rilepina mabicara si bawa pengawalna. Dari susunnya sedia rencana. Riwatu naisena wecudai. Maka da engka duta ditangka kengi. Den api krima lampe. Nasuruh pengawalna joka sapai apolena iya etolotu Magi napolena pengawalna wecudai. Sapa pasalena iya etomaduta Napoliana kareba. Tabe puang, iya ro tau letue aku ridi. Polena mita polena, tasemparo kuwitana pengawalna. Mata patau menjama dengan pena. Aku ritai digagampe makasing pada natiwi mati ritana perentangannya. Agam waseng, kau makatui. Saya kai pun nikah si bayi tu tahu. Dewa dijaji iya jama-jamange.
Sabak sedia ada Cina mina lebang na isenero saweri gading maka datea wecuderi alena na sabar yasan tau muja ampena. Na pakinero wajo albirna na joka mangolori rajaye tomatona wecudei. Tabe puang ia saweri gading wijana Batara Latu Raja Luwu Sulawesi Selatan. Engkaka maromai mangolo riolo ale berengeta di pasang na tomatu aku maminasa penrekeki deceng laurean riku wecude mamuare engka palabe ka si wolo polongen si bawa wecude. Hai kalolo, ajak muka timu-timu aku tuh. Aga butina ikonana sila surakku. Tabe puang engka gaga wapangoloang bisa nagamanan riku weten riabe. Foto nenya cincing nasi mata ripaseka pasi coco rian riku wecude. Alengi puamu wicudai. Iye puang, tabe. Saweri gading. Mema pura engka kareba pole kama keda sila surak kuretana lo ikaruniai wija kembar emas. Maita memeni umat Cina mita manangi sumpulo loko aku tanah lo. Ya ki adek gagalala kusalaya perintah kuretana Cina. Tabe puang dari pajaji aku. Anakku wecudai. Engka na utan rengki deceng magari sesetana. Gembang kaya na tiwi sawari gading. Angkaro silampe gembangku. Foto nenya cicing. Angkaro cocok di pagalanganku. Nenia jariku. Jadi magari sesetana. Melo mukika terima payment deceng kai na tiwi sawari gading. Nania si bawa waditoni ipamasengki asimpungan lolota. Si bawa sumpul lolona sawari gadi ritana luwu. Nareko, yara ta sama dece puang. Ya macem na bawang nania melo dampeka nasa bawa sagi sawari gading tau maja ampena. Nareko mapakatuni idi wijaku sawari gading. Ia tu minasa deceta tetau bali deceng. Na iya rawat tue liwa riona Raja Cina na sabak jaji ni boting sawari gading na wecudai. Hei, engkau na isapai. Jadi aga na pala pego ye. Sejoka na para kay. Jok ka na may? Cewek di kagamela tulung. Agaro, kejanta pa na di. Ada je makada majata pa. Nasa ba iya? Gerta ka. Iya me majay. Naya mentom mirowaseng. Iko na pala makutana. Bali ni jolo pa kutanan na si bawaku. Nasa bayar si loku. Tongan ni majay sa liwang. Tapi ilalang. Dewa jana. Salay. Dewa kasid na. Iya pale agame memelo yaku tanang. Tegi mondro bolata. Akro magi memengi. Melo ka jo kamadu tay kindi. Aku vito ko. Lomo mempe bola. May tumadde. Iya bawan ni mo goda je. Ai, aja na kahwa. Iya na je. Tajek ka. Kerajaan Cina makekuai menjadi pamanani. Kenapa? Ia ro mendesae pusatna kerajaan Cina. Ia regan kerajaan pamana. Ia ro watue ritanete sarpau engka di desa Simpursia, kecamatan Pamana, Kabupaten Raja. Dan ia akro makekuai engka kuburuna wecudai. Ia ibangun papada bola-bola bicu Maudara tepu pala na bentengin maguliling selu pinapaja. Artinya, walaupun sesuatu itu dijaga dan dilindungi dengan benteng, tidak akan ada kata berhenti sebelum mendapatkannya. Ia nae na pakai sawere gading.
Setelah bertahun-tahun hidup bersama, Saweria Gading dan Wecudai dikaruniai seorang anak yang bernama Lagaligo. Kisah Lagaligo ini ditulis dalam sastra yang bernama Ilagaligo yang merupakan sastra terpanjang yang ada di dunia, mengalahkan Mahabharata dan yang lainnya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.